Totalnya 100.000 ya Om. Nggak sekalian beli 2? Kalau beli 2 berarti boleh dapat IG lah ya. Boleh deh Om. Satu lagi ya. Kalau beli 3 kira-kira bisa dapat WA nggak ya? Iya deh, boleh Om. Satu lagi ya. Akhirnya setelah sekian lama menjomblo, yaudah beli 5 deh. Ini saya bayar pakai kuis. Oke. Jadi 5 ya. Nah, ini IG-nya sama ini WA-nya. Lah? Angel.